Ya, selamat sore teman-teman. Saya ucapkan pada sore hari ini di hari Minggu tanggal 7 September tahun 2025. Pada sore hari ini saya hunting di CPL 389 yang ada di Stasiun Kebasen, Desa Gambarsari, Kecamatan Kebasen. Dan di sini saya hunting bersama Mas Jericho, dan incakannya Mas Jericho sebenarnya adalah mengincar kereta api Matar Solo dengan lokomotif CC01 8917 dengan depo induk Purwokerto. Saya tetap menganggap itu depo Purwokerto, teman-teman. Dan kereta api Bengawan ini berhenti di stasiun Kebasen kurang lebih 2 menit. Untuk videonya saya pernah merekam. Kala itu kereta api Bengawan ditarik lokomotif CC01 8917 dengan livery red and blue milik depo Purwokerto. Masih depo Purwokerto ya. Kalau sekarang ini milik depo Sidotopo. Waduh, kok gitu ya? No comment, ntar dibilang gaduh. Selain itu ada momen lainnya, yaitu kereta api Purwojaya. Kabarnya ini para kereta Makan M1 08503 atau kereta Makan New Generation Modifikasi. Awalnya ini incaran, tapi lama-lama udah makin biasa aja. Jadi ya udahlah. Kita huntingnya sampai kereta api Progo nanti, dan sebelumnya kita juga sempat merekam kereta api Kamandaka di sinyal muka stasiun Kebasen pihak stasiun Otok. Seperti apa video pada hari ini? Saksikan videonya dan jangan di skip. Selamat menonton.
Dengan melintasnya kereta api Progo, berarti menurut video pada hari ini kita awali tadi hunting di dekatnya sinyal muka stasiun Kebasen, pihak stasiun otot untuk merekam kereta api Kamandaka Cilacap. Kemudian kita merekam kereta api Bengawan yang ditarik lokomotif CC 018917 milik Deposito Topo berangkat dari stasiun Kebasen. Setelah itu kita merekam beberapa kereta api seperti kereta api Argo Semeru, kereta api Manahan, kereta api apalagi Purwojaya yang menggunakan kereta makan New Generation Modifikasi, dan hal ini kita tutup di kereta api Progo dari Lempuyangan. Itu aja ya hunting gabut pada sore hari ini untuk menemani Mas Jericho ini yang ngincer kereta Bengawan berangkat ke Pasen, dan kebetulan lokomotifnya red and blue. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan dari awal hingga akhir. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe, dan subscribe juga channelnya Mas Jericho di pojok. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Kami pamit dan bye-bye.